Ddac alma d ttnaṣfa n wass dima d tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen, i wakken ad d-rreɣ ɣef iseqsiyen i ken-iceɣben, ama di temsal n ddin neɣ n ddunit. Dima yid-wen di tedwilt-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbya, lxir, mreḥba yes-k. Axir lɛafiya, axir fell-awen. Ad teqqimem yid-neɣ, sin n wuṭṭunen n tilifun uɣur tzemrem ad tessiwlem yid-neɣ i tṣebḥit-agi, i 25. Teqqimem yid-neɣ ɣer sin n wuṭṭunen n tilifun ad tessiwlem ɣer-neɣ ɣer tedwilt-nneɣ. Nesɛa Malika, asiwel amenzu. Axir Malika. Axir fell-awen. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix azekka question. Yerbeḥ. Voilà, donc, kini مثلا على وضوء. نعم. Surtout على مثلا صلاة المغرب ديك صلاة العشاء. معناها كي تحصل وما نبات des fois كي تحصل راح. Yerbeḥ. Est-ce que يجوز هادشي neɣ xaṭi? Aqal ẓerreɣ akken صلاة العشاء. La deuxième question, ma صلاة الفجر, est-ce que zemreɣ ad xedmeɣ tayammum? Akked ɛelma ara tiliḍ ɛla janaba, est-ce que c'est possible ma yella uqbel ad tcucfeḍ, ma yedden akka yin lmeɣreb neɣ, mačči lmeɣreb, ṣṣbeḥ surtout, qbel ad tcucfeḍ ad txedmeḍ tayammum? Yerbeḥ a weltma, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Nruḥ arma d asiwel nniḍen, Radia. Lxir a Radia. Lxir, xir. Mreḥba, nɛam. Zemreɣ ad seqsiɣ ccix? Yerbeḥ, aql-at-id i lmendad ɣer-wen, ulac uɣilif. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir fell-ak. A ccix, bon, llant, en fait, sliɣ-as di la télé. Sliɣ-as comme quoi tella fi'a min lbacar, meḥsub, la, meḥsub ur ttuḥasaben ara yawm lqiyama. Min ard lmaḥcar ila ljanna mubacaratan. بدون عقاب ولا سابقة حساب. A ccix. D acu daɣen ula lalbab? D acu d ula lalbab? Acu tefhimem d acu? Ukud daɣen ṛṛuhban. Ça veut dire ṛṛuhban. D ayagi a ccix, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Radia ɣef iseqsiyen-agi. Qqim-d yid-neɣ ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi-nwen. Tzemrem ad tessiwlem ɣer 026 12 90 44 neɣ 026 12 90 41, alamma d ttnaṣfa n wass meqbel ad nsali tadwilt, ad d-neṭṭef isawalen-nwen ayen umi nezmer, i wakken ad d-nerr fell-asen ɣer 026 12 90 44, 026 12 90 41. Ad ɛawdeɣ ad d-smektiɣ tadwilt n tcerɛit ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Nesɛa Nasima. Allô. Nasima, lxir. Axir fell-awen. Nɛam, mreḥba. Axir ccix. Axir lɛafiya, axir. Ṣaḥ kra iseqsiyen. Nɛam. Ṣaḥit. Bɣiɣ ad ẓreɣ s tẓallit, ma tettẓallaḍ, est-ce que kul ma, ccɣel, ad ɣreɣ surat Lfatiḥa, est-ce que obligé ad ɣreɣ Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, neɣ ad ɣreɣ kan ɣer rrakɛa tamezwarut? Asteqsi wis sin, ya. Kemmel. Allô? Anɛam, am nsell, asteqsi wis sin. Allah yeɛreq ccedda, semḥ-iyi leɛnaya. Ad kem-id-smektaɣ bab ccada. Ṣaḥi, ṣaḥi, ṣaḥi. Ad neqqim dima yid-wen ɣer 026 12 90 44, 026 12 90 41, d isawalen-nwen, ama d kunwi, ama d kunnemti, ad d-isiwlen ɣer tedwilt-nneɣ i tṣebḥit-agi n lǧemɛa. Zuhra, lxir. Lxir fell-awen. Mreḥba, Zuhra. Allah yesselmek, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Sɛiɣ kan sin iseqsiyen, wala. La, aseqsi amezwaru, nnan-iyi-d ilaq, ma yella ur nebda ara taẓallit f zik, ilaq ad nɣer ma yella nekni ur nẓul ara uqbel. Umbeɛd, ur ẓriɣ ara tura mi ilaq, kul ass, neɣ meḥsub ɛla ḥsab akken i nezmer. Ilaq ad nettẓalla am wakken ṣṣbeḥ, ḍḍuher, lɛaṣer akk s rrakɛat-nni-nsent, niɣ daɣen nnan-iyi-d tzemreḍ ad txedmeḍ teqsir, meḥsub snat, snat, snat. Ur ẓriɣ ara anwa i iṣeḥḥan deg-sen. Tfehmem-iyi-d aseqsi-agi? Iban, iban, iban useqsi. Ṣaḥa, aseqsi wis sin, nekk d tamɣart ur ttemsefhameɣ ara, ṣafi, akka ɛahdeɣ Rebbi akken ur s-ttarraɣ ara awal, axaṭer ulac acu ur s-xdimeɣ ara, susmeɣ, rriɣ-as awal, ulac acu ur xdimeɣ ara, ma ɛahdeɣ-k Rebbi, ur ɛawdeɣ-as awal. Mais malheureusement, dayen. Akka. Nekkini ɛahdeɣ Rebbi bac ad ṭṭfeɣ akka iman-iw, ad melkeɣ iman-iw, ur bɣiɣ ara, ur bɣiɣ ara lkram-nni n wawal, ur bɣiɣ ara amennuɣ-nni. Tansa, ya, d acu akk ad d-ittawin lfayda. Ṣafi, ur ẓriɣ ara tura. Amek ara xedmeɣ, neɣ est-ce que ayen akken xedmeɣ ur ilaq ara ad xedmeɣ? Terẓiḍ lemɛahda-nni-inem. Nekk l'objectif-inu, ɛuhdeɣ Rebbi bac ṭṭfeɣ iman-iw, ad maîtriser iman-iw, ur bɣiɣ ara ad nɛuɣ yid-s. Qeddceɣ, ssewwayeɣ, qeṭṭuɣ-d, ulac acu ur sexdimeɣ ara, mais toujours les problèmes llan. Yefk Rebbi ayen yelhan. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ ihi i tririt, Zuhra. Karima, ɛelxir a Karima. Ɛelxir a weltma, ɛelxir. Mreḥba. Axir, ɛafiya, axir. Taẓallit n lefjer. Nnan-iyi-d belli rrakɛat n lefjer, s lfatiḥa kan, bla ma teɛniḍ ṭṭir n laya. Akkagi, asteqsi wis sin, bɣiɣ Alo. Anɛam, asteqsi wis sin. Karima. Asteqsi wis sin, bɣiɣ ddeɛwa lxir. Ncallah, amin, ǧemɛin irkelli. Sidi, yusa-d ad zewǧeɣ azɣar-agi, bɣiɣ ddeɛwa lxir. Xaṭer ugadeɣ ayen. Ncallah, tefk Rebbi ayen yelhan. Fatiḥa, ɛelxir a Fatiḥa. Axir fell-awen. Merḥba. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ayen i txeddmem. Akken i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ lufan d yiwen cak deg lemciṭ akked wigi kan s ssaɛa d nnefṣ, xir. Ncallah akka zdat, tbeddlem cwiya lweqt. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, Ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ɛadab n lqebr, yadra lɛadab yettili ɣef ṛṛuḥ d lǧasad di sin, neɣ d ṛṛuḥ-nni kan weḥd-s? Asteqsi wis sin a Ccix, xeddmeɣ lḥiǧab. Mbeɛd, safi lewsan-iw irkelli zgan daxel. Donc tekkseɣ-t zdaxel ddexxan, qqaren-iyi-d ur yeǧuz ara ad tekkseḍ, imi nekk safi akken a Ccix ilaq segmi ad d-kkreɣ arma ɣer wussan i giɣ s lḥiǧab, donc yeǧǧin-iyi cwiya, safi ttrusuɣ akken, tekkseɣ-t zdat i lewsan-iw. Yadra yeǧuz wannect-nni neɣ ala? Asteqsi aneggaru a Ccix, ma ulac uɣilif. Parce que sɛiɣ widak i yesɛa, yeɛni akka sɛiɣ rebɛa warraw-iw. Sɛiɣ-ten-id di rebɛa s les césariennes. Après, sɛiɣ yeɛni la famille qqaren-d akken d Rebbi i ken-iḥemmlen, armi d imi d-yefka rebɛa-agi xtitin, ṣṣeḥḥa-m irkelli tekfa, lukan i ken-iḥemmel Rebbi tili yiwen sin dayen. Donc sɛiɣ yeɛni imi sɛiɣ akka rebɛa, nnan-ak ilaq yiwen ad d-yesɛu yiwen wegrud, igan ar ummas imi ɣlay wemɛic, tzemreḍ ad tɛeggceḍ, baba-tsen balak ad yuɣal ar iselman, iɛeggec, imi tesɛedda annect-agi, tawiḍ ddnub deg ddunit, d ṣṣeḥ. Ad iḥrez Rebbi arraw-im, ncallah, a Fatiḥa, ad tesleḍ i tririt. Ad neqqim yid-wen dima di tedwilt-nneɣ ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nesɛa Malika yid-neɣ, axir a Malika. Alo, axir fell-awen. Merḥba yes-m. Axir a Ccix. Axir, axir, axir. I leɛnaya-k a Ccix, nekkni nxeddem di ddheb. Nesɛa la bijouterie, bon, zik-nni nettawi-d par roulement, les représentants ttaken-aɣ-d par roulement. Ur nettxelliṣ ara cash, nettxelliṣ ciṭuḥ ciṭuḥ. Ça veut dire, nekkni les clients nxeddem-asen des versements. Tura, lqaḍiya-agi-nni, nneɛna nesteqsa fell-as i tuqqam anaɣ d leḥram. Ayagi txeddmem akka d leḥram. Acu wen-d-nnan d leḥram, acu? Leḥram, ça veut dire mi ɣ-ttaken sselɛa ur tt-nettxelliṣ ara cash. Qqaren-aɣ-d d leḥram, kul yiwen amek ifettu. Acu d-yeqqar. I leɛnaya-k a Ccix, nebɣa ad nesteqsi bit-tedqiq. Naɛam. Nebɣa ad neḥṣu tamsalt-agi mliḥ mliḥ, bɣiɣ ad tɛemqeḍ ciṭuḥ deg-s, ad tfehmeḍ mliḥ mliḥ. Nefhem-itt. U tis snat, mi d-qqaren ddhab bi-ddhab wa lfiḍḍa bi-lfiḍḍa. Ur nefhim ara exact, kul yiwen acu d-yeqqar. Nebɣa ad nekcem di rriba, nebɣa ad nekcem. Ad t-id-necreḥ, ncallah. Ncallah, ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Tanemmirt. D nernu asiwel nniḍen, dima di tedwilt n tcerɛit d ddin ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Lxir a gma, merḥba yes-k. Axir, axir a weltma. Wagi d yiwen n ṭṭbib i d-isawlen seg At Wasif. Merḥba yes-k a gma. Bɣiɣ kan ad nedheɣ ccix, axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ ad d-inebbeh cwiya lɛamma. Naɛam. Twalam aṭṭan-agi n lkanser, yečča bnadem. Donc ilaq ciṭuḥ ccix ad d-inebbeh cwiya lɛamma, akken ama d tameṭṭut, ama d argaz, surtout tameṭṭut ad truḥ, ma truḥ ɣer ṭṭbib, ad s-tini ayen yellan. Ma matalan tesɛa lemwas, axaṭer lemwas-agi tteffren des fois aṭṭan n lkanser-agi-nni. Yezmer daɣen ma tesɛa tiddict deg yifis, ad truḥ, ulac lɛib deg-s, ad truḥ ad twali ṭṭbib. Neɣ ma tesɛa, ma tjerḥ-d idammen en dehors n lɛada, ad truḥ ad twali ṭṭbib, mačči d tuffra ad tt-yesfaydin, mais Ma truḥ ad twali ṭṭbib ad tt-ifḥeṣ, bac akkenni, il vaut mieux ad ndawi lehlak-nni ɣef zik lḥal, wala ma trop tard, xaṭer ma yili trop tard, yettenkar-d ɣlay i tmurt, i lxazina n tmurt. Tfehmeḍ, d ayen kif ɣas iniɣ i ccix bac ad inbeh cwiya. D awal igerrzen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, qqim did-neɣ. Ad nebdu ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ. Ar deqqal teqqimem dima yid-neɣ. Tella Nna Faḍma yid-neɣ, lxir a Nna Faḍma. Alu. Axir, axir, merḥba. Teɛqleḍ awal-iw, merḥba yes-m. Twulfeḍ-iyi, axir a yelli. Amek tettilim, ça va, kem-yuɣ wara? Lḥemdullah, s teɣzi n leɛmer-im. Lḥemdullah, teɣzi n leɛmer-nwen. Aql-akem akked Ccix Burbiya, ha-t-an. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣaḥ. Alu, Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir fell-awen, amek tettilim, ça va? Ad kem-iɛuzz Rebbi. Lḥemdullah, a mmi, lḥemdullah. Kemmini labas, amek tettiliḍ? Ma yehwa-yas Rebbi kan, ddeqs-nneɣ kan, tikwal akka, tikwal akka. Ncallah ad d-ifk Rebbi lxir, ncallah. Ncallah, a mmi, ncallah. Lehna, ncallah. Ncallah, a mmi, teɣzi leɛmer-ik. Amin ajmaɛin, ncallah. Tura aseqsi-inu, a mmi. Anɛam. Ɣef ahl lkutub. Ur fhimeɣ ara, nnan-d tzemrem ad tnasbem ahl lkutub. Tura bɣiɣ ad fehmeɣ lkutub-agi d acu-t. Anɛam, tura ahl lkutub ad tefkem, tzemrem ad tefkem, tzemrem ad d-tawim sɣur, ad d-nawi meḥsub sɣur-sen. Anɛam, anɛam. Nɛam, dayma a mmi. Tura bɣiɣ ad fehmeɣ tamsirt-agi. Yerna bɣiɣ daɣen ɣef lmeyyet mi qrib ad yenṭer, meḥsub qrib ad yemmet. Nnan-d 40 yum i d-tkeččem lmut. Nnan-d tkeččem lmut, tkeččem-itt lmut 40 yum. Yetti-d si nnṣib-nni iɛeggalen. Wissen tura ma yella wagi neɣ ara. Voilà, d wigi bɣiɣ ad fehmeɣ, yerna ddiɣ la semaine passée, ǧǧiɣ numéro-inu. Anɛam. Ǧǧiɣ-t, nniɣ-as-id, wissen tura ma tessawaleḍ neɣ xaṭi. Xaṭer sɛiɣ yiwen n ccɣel akken bɣiɣ yiwen useqsi, ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ. Efk-it-id, efk-it-id, am tmerk, ncallah. Fkiɣ-as-t-id la semaine passée, mais personne m'a appelé. Ah, ulac uɣilif, ulac uɣilif. Voilà. Ɛawed-it-id, ɛawed-it-id. Yerna a mmi bɣiɣ ad seqsiɣ daɣen ɣef tẓallit. Anɛam. Win ara yekkren akka, par exemple, ayen taẓallit, winna meqbel lefjer. Meqbel lefjer neɣ di tlemmast, ayen tura win ara iɣermen. Est-ce que ad yettwaḥseb d ayen d qiyam lleyl? Ah, qiyam lleyl. Qiyam lleyl. Ad qiyam lleyl. Win ara yekkren i qiyam lleyl. U netta ad iɣrem. Ad iɣrem, par exemple, une journée, deux jours, neɣ. Tura, est-ce que ad yettwaḥseb akked qiyam lleyl neɣ xaṭi? Ncallah. Barek Allah fik. Tanemmirt, ncallah, ṣṣeḥḥa, ncallah, qima. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Dɣa s useqsi-agi n Faḍma, deqqal ad nuɣal ɣer-wen, i wakken ad nkemmel deg uḥric wis sin n yiseqsiyen, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen imenza i ɣ-d-iwwḍen di tedwilt-agi. Akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, nesɛa asiwel amenzu, anda i d-yettsawlen ɣef tẓallit, amek i ilaq ad tili, tceɣɣeb-itt, twalaḍ, taẓallit n lmeɣreb, lɛica. Ɣef wakken i d-fehmeɣ aseqsi-ines, aseqsi amenzu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, ad ibarek Rebbi irkelli, wigad i d-yettḥessisen, wigad i ibedden ɣef tedwilt-agi, deg wass n lǧumuɛa-agi, ncallah, lǧumuɛa lmubaraka, ncallah. Aseqsi amenzu, amezwaru, yella ɣef taẓallit n lmeɣreb d lɛica, yeɛni ma yella, yeɛni yeǧuz, ma yella fehmeɣ, ad ten-iẓẓal yiwen s yiwen n lwuḍu, ma yella, yeɛni, yugad ad as-ixṣer, yeɛni iḥers akkagi, ad yili meḥrus akka, ur yebɣi ara ad iruḥ ad iɛawed lwuḍu, s lxuṣuṣ ma yella balak ɣef ugeffur, balak d asemmiḍ, deg isemmiḍen, isemmiḍen. Ad iḥres iman-is u ad iẓẓal taẓallit n lɛica s lwuḍu-nni n lmeɣreb. Wagi, ar imusnawen iǧuz, madam yesɛa lwuḍu, lwuḍu-nni-ines, yezmer ad iẓẓal s lmeɣreb d lɛica. Walakin aḥras-agi mekruh ar imusnawen. Aḥras f iɣer xaṭer ur yesɛu ara lxucuɛ, iḥar i melmi ay yeffeɣ, ay yekfu taẓallit. Ɣef wannect-agi, yeɛni, lfuqaha, imusnawen, hedren-d ɣef temsalt-agi, nnan-d ma yella yezmer yiwen ad iɛawed lwuḍu-nni, wakken ur yettẓall ara s lḥers, ay axir akkenni, wakken ad ixdem ssunna. U ssunna ad yeǧǧ lmekruh, ayen yellan d lmekruh, ma teǧǧeḍ-t, lmeɛna-ines, tesɛiḍ lajer zzyada ɣef ma yella teẓẓulleḍ akkenni s lḥers. Ama ma yella iǧuz, iǧuz, taẓallit tṣeḥḥa, xaṭer aql-ik ɣef lwuḍu, zeddigeḍ, tesɛiḍ lwuḍu, taẓallit tṣeḥḥa. Teqsiḍ ɣef temsalt n lǧanaba deg useqsi-ines wis sin. Aseqsi amenzu, nehder-d fell-as di tedwilt i iɛeddan, anda yiwen di tfecrit yebɣa ad iteyemmem, mbeɛd ad iruḥ ad icucef après, yeɛni yezmer ad d-nini ɣef 9 wala 10. Yebɣa ad iruḥ lefjer, balak d asemmiḍ, balak yugad ad yehlek, balak, nenna-d ma yella ssebba, la ssebba yezmer ad iteyemmem lɛebd ṣṣbeḥ. La ssebba yugad ad yehlek, ilaq ad iffeɣ ɣer lxedma, yekker-d juste ɣef 6:30, 7 ad yeffeɣ, yebɣa ad yeǧǧ acucef-agi mbeɛd, axaṭer yella ssebba. Ssebba-agi, tenna-d yugad ad yehlek, ad yeffeɣ ɣer berra u yella ugeffur. Wagi, ccreɛ n Ṛebbi sebḥanu yeǧuz fell-as i wakken ad iteyemmem, ad iẓẓal ṣṣubḥ akked lefjer, ma d-yuɣal ɣef 10, 11, 12, mi d-yuɣal ad yerfed lǧanaba s lɣusl. Akka, ma yella ulac ssebba, aql-ik deg uxxam, ad teqqimeḍ dinna, ur yeǧuz ara dinna i wakken ad truḥeḍ ar lbadil, axaṭer c'est un remplaçant, badil, tayammum-agi d lbadil. Ama Ṛebbi sebḥanu yenna-d: "وإن كنتم جنبا فاطهروا". Ma yella yiwen f lǧanaba, d ṭṭahara i yellan, mačči d tayammum i yellan. Tayammum-agi yettili ma yili ssebba ɣef ayɣer. Atan yeɛni leǧwab ɣef useqsi wis sin-agi. Radia daɣen i d-iseqsan tenna-k, akken d-nnan kra n yemdanen ur ttḥasaben ara. Tura, ma d-nawi, akken amek i neɣra di ddin, ulac win yettwaḥasben ara. Xaṭer lmizan, ad yessers Ṛebbi lmizan i yal amdan. Yal amdan, yezmer yiwen Ṛebbi ad s-yeɣfer kra n ddnub, wagi yella. Yezmer ad s-isemmeḥ, yezmer yiwen ad iceffa d wiyaḍ, wagi yella, akkagi ccafaɛa. Ama, yeɛni, yella yiwen lḥadit akkagi ttawin: "الذين يدخلون الجنة بغير حساب", yeɛni, "الذين لا يسترقون", والذين, yella yiwen lḥadit balak d wagi i d-tebɣa ad d-tawi, walakin la règle générale, lqaɛida lɛamma, ula d lanbiya ttwaḥasben, ulac win yettwaḥasben ara. Ulac win yesɛan ara lmizan-ines i wakken ad iwali lḥasana u sseyyi'a. Ṛebbi sebḥanu i wakken ad s-yini belli atan ulac win i k-iḍelmen, atan d ayen i txedmeḍ i tufiḍ. Kul yiwen, yal amdan yesɛa tazmamt-ines, taktabt-ines, ad s-yini: "اقرأ كتابك", ɣer taktabt-ik, atan ayen i txedmeḍ, atan daxel-is. Llan wigad ay iwehmen d'ailleurs, s taktabt-agi ulac, yeɛni ayen i d-yenna Ṛebbi daxel-is, ulac acu ur yettwaktaben ara. "ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها". Yeɛni tamsalt n lḥisab tella ar yal amdan, yal amdan. Tura ma yebɣa Ṛebbi ad yexdem exception, kra ad ten-yessekcem akka lǧennet, xedmen kra n lumuṛ yelhan, kada, wagi c'est un cas exceptionnel. Ama, yeɛni, lqaɛida lɛamma d tagi, yal amdan yesɛa lmizan, yal amdan yesɛa lḥasanat-ines, sseyyi'at, yal amdan yesɛa tazmamt-ines, anda, yeɛni, ketbent lmalayika akk ayen yexdem. Ad d-iban irkelli, ulac win yesɛan ara lmalayika tura akka ketbent, ulac. I wacu ketbent? I wakken azekka ad yili lḥisab fell-as. F annect-agi, yeɛni, Ṛebbi sebḥanu, yawm lqiyama ad iḥaseb yakk imdanen, amek i d-yusa di laḥadit, layat, irkelli, kul amdan, yal amdan, ad t-iḥaseb Ṛebbi sebḥanu. Yak أولي الألباب. Tagi, yehder-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, i d-yehder matalan ɣef lqiṣaṣ: "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى". Armi vers la fin, yenna-d: "ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب". Yewwi-tt-id dagi di Ṛebbi, surat Lbaqara, anda yenna-d belli, mi yekfa laya, yenna-d, a widak yesɛan tamusni. Lalbab d widak yesɛan tamusni. Llub, lḥaǧa, d lḥaǧa yettinin daxel. D ul, d ul, d ayen yellan daxel. D ul ččinat, qqaren-as llub. Voilà. Ula d ul, yeɛni ines, d ul-is akked lmux-is. Lmux, yeɛni d allaɣ-is, ayen i yerfed n tmusni. Wagi i yeqsed Ṛebbi sebḥanu, a widak, mara yeqqar-d uli nnuha, uli lalbab, uli, yeɛni wigad-agi i yesɛan, wid yeɣran, wid yesɛan tamusni, widak, ad sen-yeqqar akka, Ṛebbi yettwaǧih daymen ddin, belli win ifehmen, d ayen yelhan, ɣef acu d-yettweṣṣi Ṛebbi, d ayen, yeɛni, i yellan deg-s lmenfaɛa, d ayen, yeɛni, n lxir, ɣef wagi yekfu layat-nni, akka t-yekfu daymen, ma yella tesɛam tamusni, tesɛam axemmem, yeɛni, iqeɛden, igerrzen, ad tfehmem ayen akka i wen-d-nniɣ. Akka i yeqqar Ṛebbi sebḥanu, li uli lalbab, xaṭer ddin isers-it-id Ṛebbi i widak ad t-ifesren, widak ifehmen, widak yesɛan leɛqel. Mačči wid yesɛan leɛqel, mačči wid yesɛan tamusni. Les sages, les gens, yeɛni, imusnawen, tout, bac ad fehmen layat, les versets n Ṛebbi subḥanahu, Lqur'an بصفة عامة. Wagi d lmeɛna n أولي الألباب. Ruhban, akken. Ruhban, iban Ṛebbi ihder-d ɣef widak yesɛan tamusni di ddiyana tamasiḥit. Ddiyana tamasiḥit, isemma-yasen ruhban. Ruhban, axaṭer d widak di lweqt-nni n Nnbi ucbiḥ, ar tura llan, ad k-inin nekni ur nettezwaǧ ara, nekni ad neqqim akka, wigi mu qqaren ṛṛahib. Ṛṛahib d win, yeɛni, iketben di lweqt-nni n Nnbi ucbiḥ Linǧil. Linǧil i d-inzel ɣef Sidna Ɛisa, i d-inzel Ṛebbi ɣef Sidna Ɛisa, qqaren-as Linǧil. Win la yekteb-it ṛṛahib. D'ailleurs, yella taqsiṭ-nni, ṛṛahib Baḥira, asmi d-inzel, yeɛni, ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, asmi i t-iwala ṛṛahib-agi di Ccam, i lǧiha n Ccam, ṛṛahib-agi Baḥira, yeɛni, iwala belli wagi d nnbi, yesɛa ṣṣifat n lanbiya, xaṭer yesɛa tamusni di ddiyana tamasiḥit. D'ailleurs, ṛṛuhban di ddiyana tamasiḥit, laḥbar di ddiyana tayahudit. Qqaren-asen, wagi qqaren-asen laḥbar, c'est les rabbins, les rabbins, wagi nniḍen qqaren-asen les papes, neɣ les pasteurs, neɣ kul yiwen amek, yeɛni, ɛla ḥsab, wagi, yeɛni, d imusnawen n ddiyana tamasiḥit umi qqaren ṛṛuhban. Ad d-rnuɣ ɣer-s Nasima, ur d-cfiɣ ara useqsi-ines, Ccix Ɛebderreḥman Wabi. Taẓallit, taẓallit, ma tẓalleḍ, ad d-tawiḍ Lfatiḥa, hal tara ad d-tawiḍ بسم الله الرحمن الرحيم, neɣ bla. Tagi d tamsalt, yeɛni, yella deg-s lxilaf imusnawen. Nekni, lmedheb-nneɣ, yeɛni, c'est pas la peine ad d-tawiḍ lbesmala, بسم الله الرحمن الرحيم. Di ṣṣurt-in atan iban, wagi ur d-iqqar ara yiwen d-ikcem mubacaratan, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، mubacaratan. Ma d Lfatiḥa, yella deg-s lxilaf, axaṭer lxilaf i yellan, hal tara tella-ya ṣṣura n Lfatiḥa, neɣ mačči d laya? Wagi d lxilaf i yellan. Tura ma yeɣra-tt-id yiwen, neɣ ur tt-id-yeɣra ara, ulac yeɛni fell-as. Ma yeɣra-tt-id d ḥaǧa i d-yerna ar imusnawen, kra imusnawen, d laya, donc y a pas de problème. Ma yella ur tt-id-yeɣra ara, aṭas imusnawen i d-iqqaren mačči d laya, idan ad d-iɣer directement الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم, bla ma yeɣra-d lbesmala. Ay, bla ma yenna-d بسم الله الرحمن الرحيم. Ma tiṣurtin nniḍen irkelli, win ur d-iqqar ara بسم الله الرحمن الرحيم. Zuhra, anda i tenna, win ur nebdi ara taẓallit zik, twalaḍ, yefka-d Ṛebbi tagnit ad t-iɣrem mbeɛd. Tenna-yak, amek i d-yettili uɣram-agi, testeqsi fell-as. Zuhra tehder-d ɣef win, yeɛni, ad d-yerren ayen i s-yettalas Ṛebbi, tẓulla, ur yeẓẓull ara di lweqt-is. Yeɛni, ad d-nini akkagi lmatal, asmi meẓẓi, yesɛa matalan 18, 16, 17, mi yewjeb fell-as, yebda-tt ɣef 20 sna, ad d-nini ɣef 20, ɣef 21, neɣ kter. Tura yebɣa ad yeɣrem. Aɣram-agi n ṣṣeḥ, yeɛni, yella الأئمة الأربعة. Seqsan Limam Malik, Limam Cafiɛi, Limam Abu Ḥanifa, nnan-d irkelli ilaq ad tɣermeḍ ayen i k-yettalas Ṛebbi subḥanahu. Ad tɣermeḍ. Win ur yeẓẓullen ara di lweqt-is, nnan-d ad tɣermeḍ, axaṭer d lferḍ, mačči d ssunna, d lferḍ. Yettalas-ak Ṛebbi subḥanahu. Yettalas-aneɣ-t, ilaq ad t-neɣrem. Tura, imusnawen kra nniḍen, s lxuṣuṣ i d-yusan mbeɛd, nnan-d ma yella yiwen ur yezmir ara aṭas, ur yezmir ara, i ma yella 40 sna i yesɛa, ur yezmir ara, wagi aṭas. Teɣram s wagi yewɛer fell-as. Wagi nnan-d ad iketter nnawafil, ad yettẓalla nnafila, nnafila, snat terkiɛin, snat terkiɛin qbel ṭṭhur, snat terkiɛin beɛd ṭṭhur, snat terkiɛin qbel lɛaṣer, beɛd lmeɣreb ad yeẓẓal setta, sebɛa, tmanya, ad yeẓẓal snat, snat, ɛla kul ḥal, mulac sebɛa, ad yeẓẓal, yeɛni, i yezmer. Nnawafil. Nnawafil, mu neqqar nnafila, ad iketter nnawafil yal ass, yal ass, chaque jour, ad yeẓẓal. Wagi win i yesɛan aṭas uɣram. Ma win yesɛan kra kan wussan, winna, lɛulama ad ten-yeẓẓal, yeɛni ad ten-yeɣrem, ad ten-yeɣrem. Tenna-d, ma yella aseqsi-ines, tenna-d est-ce que tezmer ad tẓall snat n rrekɛat kan, au lieu ad tẓall matalan ṭṭhur rebɛa, ad tẓall snat. Ala, ulac akkagi. Amek i k-yettalas Rebbi ad tẓalleḍ? Yeɛni rebɛa ṭṭhur, amek i t-id-iwjeb? Rebɛa, ad tɣermeḍ rebɛa. Lɛaṣer rebɛa, ad tɣermeḍ rebɛa. Lmeɣreb tlata, ad tɣermeḍ tlata. Ma snat kan d nnawafil. Ma yella snat d nnawafil, ala ṣṣubḥ. Ṣṣubḥ ad t-yeɣrem snat, axaṭer snat i yellan deg-s. Ma yella i melmi wagi, neɣ amek ad t-yeɣrem, amek i yezmer? Yezmer, kul ma yeẓẓal yiwet n tẓallit, matalan ṭṭhur, ad yernu rebɛa. Akkagi, yiwwas ad t-iḥetteb ad yettmerki alamma kfan. Kul ma yeẓẓal yiwet tẓallit, mi tt-yekfa kan ad yernu taẓallit si deffir-is. Yeɛni ṣṣbeḥ yekfa, ad iẓẓal snat nniḍen. Yekfa ḍḍuhur, kif kif, lɛaṣer, akka. Ama d-tiniḍ ad yeqḍu, ad yeɣrem, yal ass ad iɣrem yiwen wass. Akka, ad yekfu aseggas, ad yili yeɣrem aseggas. Ma yella yesɛa lǧehd kter, mazal-it ad yeɣrem sin, yeɛni sin, yeɛni wussan deg yiwen wass. Akka, wagi yili libre amek ay yeɣrem, yeɛni. Iqbel Rebbi, ncallah. Amin, ajmaɛin. Tenna-ak-d ɣef temɣart-is tesɛa uguren yid-s. Tenna-ak tefka lemɛahda d yiman-is, ur s-tettarra ara awal. Tura, ma yella nefhem ad terreḍ awal n dir, wagi d leḥram. Wagi ilaq ad tɛahdeḍ Rebbi i wakken ur d-tessufuɣeḍ ara s yimi-k ayen, yeɛni, ur ilaqen ara, ayen iwalmen ara. Wagi atan iban, ama tɛahdeḍ Rebbi, ma tɛahdeḍ ara. Ah, Rebbi yenna-d: "وقولوا للناس", wagi "للناس حسنا". I yimdanen, mačči widak i k-yettilin. Wagi, tagi, ccɣel d yemma-s. D yemma-s, ad d-nini d yemma-s, wala d baba-s. Rebbi d-iqqar, ini-d lxir i yimdanen. "وقولوا للناس حسنا". Ini-d ayen, yeɛni, الكلمة. Xas ad k-id-inǧeɛ wemdan. Xas ad k-id-inǧeɛ. "الكلمة الطيبة صدقة". Rebbi iselmed-as i Nnbi ucbiḥ belli awal aẓidan d ṣṣadaqa. "الكلمة الطيبة صدقة". Akka i s-isenna i Nnbi ucbiḥ, akka i yella yettweṣṣi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Iqqar-d: "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت". Ad d-yini ayen yelhan neɣ ad isusem. Tura, ma yella yenna-d yiwen ayen yelhan i temɣart-agi, maɛlic. Ma yella, ma ulac ad tsusem. Ma yella tura tefka lɛahd ad d-tini ayen n dir, ur d-teqqar ara ayen n dir, mbeɛd tenna-d, wagi tesɛa lkefara, tesɛa takeffart, tesɛa takeffart, ad tessečč, yeɛni, ma tesɛa idrimen, 10 masakin, إطعام 10 مساكين أو كسوتهم، فمن لم يجد فصيام 3 أيام. Ma yella ur tesɛi ara, ad tuẓam tlata wussan. Akka, ma yella tefka lɛahd i wakken, yeɛni, ur thedder ara yid-s merra, u twala belli yelzem ad tehder yid-s, axaṭer d la famille, ur tezmir ara ad tegzem awal yid-s, wagi ad tuɣal ad tehder yid-s, u ad tkeffer ɣef, yeɛni ɣef lḥenf-agi ines. Nessaram tesla-d i tririt dɣa lawan-agi, Zuhra. Karima, tenna-k dima ɣef tẓallit, daɣen i d-yuɣal useqsi ɣef tẓallit lefjer. U njaweb-d fell-as. Yeɛni, ma yella tesla aseqsi swaswa am wagi d-yusan di tedwilt i iɛeddan, Lfatiḥa, nenna-d ṣṣura akked Lfatiḥa, ṣṣbeḥ, Lfatiḥa akked tasuret, lefjer kif kif. Xaṭer d nnafila, u nnawafil irkelli ad t-teɣreḍ s Lfatiḥa akked tasuret. Wagi irkel nnawafil akka. U lefjer d nnafila, d ssunna lmu'akkada, d rraɣiba, i s-qqaren ulama lmalikiya, rraɣiba, yeɛni raɣaba. Yenna-d Ṛṛasul ur tettaǧǧam ara, ur tettaǧǧam ara snat-agi trekkiɛin n lefjer, tafejrit lhant, ad tiẓẓal s Lfatiḥa akked tasuret. Akka. Nruḥ, tenna-k daɣen aseqsi-ines, ncallah, anebdu-agi ad teddu d tislit, tenna-k ddeɛwa n lxir i wigad akk ara izewǧen dɣa deg unebdu-agi, neɣ ussan-agi, ncallah. Ncallah, Nnbi ucbiḥ iqqar-asen, idɛu s lbaraka. Yezwaǧ, idɛu daymen ad ibarek Rebbi di zzwaǧ-nsen, akka i d-iqqar: "اللهم بارك لهما في زواجهما". Ma zewǧen sin, iqqar-asen: "اللهم بارك لهما في زواجهما". Yedɛu-yasen s dderya, wakken sɛun dderya daɣen, wakken dderya, xaṭer wagi زينة الحياة الدنيا. Iqqar-d كذلك: "واجمع بينهما في خير". Rebbi yejmeɛ gar-asen s lxir, ur ttferriq ara gar-asen. Ncallah, ad ibarek Rebbi di zzwaǧ, yeɛni, n tmatna Karima, u wid i d-ismeḥsisen irkelli, ncallah. S teqbaylit qqaren-as ad yaẓ Rebbi gar-awen aḍebsi n tamemt neɣ akka. Ncallah, ncallah. Amin. Fatiḥa daɣen, dɣa aseqsi-ines tenna-k, ɛadab lqabr, tenna-k ma d ṛṛuḥ n wemdan neɣ d lǧessa n wemdan. Tagi, ɛla kulli ḥal, ulac, yeɛni, ḥaǧa très claire, très claire di Lqur'an Lkarim neɣ di lḥadit i d-iqqaren belli illa lǧetta, illa ṛṛuḥ. Aɣlabiya qqaren-d d ṛṛuḥ, axaṭer ṛṛuḥ ad d-yerr Rebbi sebḥanu ar lqaɛa. Asma ad yawi ṛṛuḥ n yiwen, ad tt-yawi Rebbi sebḥanu, ad tt-awin lmalayka, i tt-ttawin, refden-tt, amek i d-yusa di lḥadit, meqqer mliḥ, anda ad tt-awin arma d igenni, mbeɛd lmalayka ad s-inin anwa-t wagi, lɛebd-agi, ma d lɛebd yelhan, yeɛni, ad s-inin fetḥem-as tawwurt, tawwurt n igenni, ala Ṛebbi i yeẓran amek tga, ad s-yini fetḥem-as tawwurt s yisem yelhan-ines, irkul tustaqbal, amek akka, yeɛni s-xedmen, yeɛni azal ameqqraḥan. Mbeɛd, yeɛni, ad tt-id-ṣubben lqaɛa, ad tili deg umekkan, روضة من رياض الجنة, amzun attan di lǧennet, tanɛam s nnaɛim n Ṛebbi subḥanu. Ma yella d lɛebd, yeɛni, ixedmen cceṛ, iḍelmen, yeɛṣan Ṛebbi subḥanu, wagi, ccɣel لا تفتح, ur tfetteḥ ara akk tawwurt. Ttinin wagi ur neḥwaǧ ara, wakken لا يستقبل, yeɛni, ur t-steqbilen ara. Yenna-k, ṛuḥen-as, yenna, ḍeqqremt akkin, ṣubbemt s ukessar, axaṭer wagi yella ara ixdem lxir, ixdem cceṛ. Mbeɛd yenna-k ad d-yuɣal ɣer lqaɛa, ad d-yili di lqaɛa, yenna-k mbeɛd ad yili amkan-nni, ccɣel d amkan n times, والعياذ بالله, ccɣel حفرة من حفر النار. Lmeɛna-ines yella leɛtab, yella, atan acu yellan ɣef ṛṛuḥ. Tura, tara Ṛebbi ad d-yeḥyu lǧetta, nekk ur t-nettwali ara, parce que ɛalem nniḍen wagi, d lɛalem nniḍen. Ɛalem n Ṛebbi i yeẓran amek ay yili. Lɛalem-agi, acu nesɛa à peu près n lḥadit i d-ihedṛen ɣef temsalt-agi n leɛtab i yettilin, yeɛni, deg uẓekka. D Ṛebbi i yeẓran mliḥ acu-t, u Ṛebbi, Lqur'an Lkarim, ur yehdir ara aṭas, aṭas ɣef temsalt-agi. Non, yehder aṭas ɣef temsalt n laxira. Xaṭer timsal-agi, medden akk ad mmten, ad d-ɛeddin fell-as, walakin ad d-theggi iman-ik i laxert. Laxert d winna Ṛebbi ad d-iceggeɛ akk imdanen i wakken aɛwin n laxert. Aɛwin n laxert swaswa akka. Tenna-k ttlusuɣ lḥiǧab, tenna-k ttilin ilewsan-iw dima deg uxxam, tesma tekkes-it. Tura kullec ad d-nini, deg uxxam, tameṭṭut, c'est automatique ad tekkes llibas-ines. Ur tettlusu ara ssutra-agi yefka-tt-id Ṛebbi, ma teffeɣ tameṭṭut ar berra. Wagi yella, yeɛni, di aya ṣariḥa deg wannect-agi, belli ma teffeɣ tameṭṭut ar berra, ad teṣṣer iman-is, ad teṣṣer iman-is. Ama ma yella deg uxxam, au contraire, dinna i yella aya u lḥadit, belli ad tekkes, yeɛni, lximar-ines, ad tili à l'aise, axaṭer ilaq ad tili deg uxxam, amek ula d'ailleurs di lweqt-nni n Nnbi ucbiḥ, llan kra akkagi keččmen ar yixxamen, ama d yiwen d lmeǧnun, yiwen d lɛabid zik, tiwaculin n zik, mačči am tura, aṭas n lumuṛ i ibeddlen. Iban tenzel-d laya anda terfeɛ lḥerǧ. Tenna-yas belli wagi keččmen-d ur tezmireḍ ara ad ten-tivitiḍ, keččmen-d aṭas. Donc, maɛlic, ma yella yiwet tekkes, yeɛni, lximar-ines, teqqim ssutra, mestura, walakin tekkes akkagi kra n lumuṛ, ama ɣef uqerruy-is, ama ifassen-is banen. U aṭas n imusnawen i iǧewzen i wakken ad d-banen ifassen, cwiya iḍarren, kada, ma tili tqeddec deg uxxam, et ainsi de suite, d llibas lɛadi i yettilin deg uxxam, yeɛni llebsa lmutaɛaref i yellan traditionnellement, nekkni nettaqed Leqbayel, kada, mestur daxel n uxxam, c'est tout à fait logique, ilaq ad tili tameṭṭut à l'aise, ilaq ad as-tekkseḍ umi neqqar lḥaraǧ. Et voilà, c'est comme ça. Donc, ma nwala ḍḍiq mliḥ, mliḥ, lḥaraǧ, Ṛebbi yeqqar-d: ما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم. Akka, yeɛni. Ad nruḥ ɣer useqsi-ines ɣef dderya-ines. Tenna-k sɛiɣ rebɛa warraw-iw, akken i d-nefhem aseqsi-ines, qqaren-as amek akka i d-tesɛiḍ akk annect-agi n warraw-im, ur sen-tezmireḍ ara, neɣ? Tamezwarut, yiwen ma d-yesɛu dderya, Ṛebbi ad t-id-yerzeq, Ṛebbi ad ibarek, ncallah, deg-s. Yezmer-as neɣ ur yezmir ara, mačči d lɛibad ad d-inin akka. Kan d Ṛebbi subḥanahu, as-yini ur tezmireḍ ara, balak. Wagi d lecɣal n Ṛebbi, atan tesɛa-ten dderya. Kan yiwen, peut-être à l'avance, ad yehder akked wayeḍ. Ama yiwen yesɛa dderya, ɛawen-it neɣ susem. Acu, zeɛma, acu lfayda ma s-tiniḍ akka-agi? Balak Ṛebbi ad k-ibtali ula d keččini. Ula ma yella tesɛiḍ dderya, ma ak-n-ikkes, ula ma yella. Wagi, xaṭer d ayen yellan déjà. Tenna-d sɛiɣ dderya. Xlaṣ, dan Ṛebbi yefka-ten-id ar ddunit, akka, au contraire, ad s-tiniḍ Ṛebbi, ncallah, ad ten-ibarek, ncallah, wigi ad d-awin rrizq, ncallah, wigi ad d-awin lxir s axxam. Ma yella twalaḍ belli txuṣ, d tawacult ixuṣṣen, ɛawen-itt. D ayen yellan. Lukan d la question ad d-yasen avant. Kra n yiwen ad tesɛuḍ ayen ur tezmireḍ ara, kada, kada. Ad nwali, aṭas n imusnawen i d-yennan belli tzemreḍ, yeɛni, ad tneḍmeḍ, tanḍim, ur neqqar tanḍim nnasl-agi, tfehmeḍ, ur tesɛuḍ ara. Wagi, ma yili avant, mais ma yili yesɛa yiwen dderya, yefka-ten-id Ṛebbi subḥanahu, ncallah d lbaraka ad d-awin, ama d arrac, ama d tullas, ncallah Ṛebbi ad ten-ibarek. الرزاق هو الله، رزقكم في السماء وما توعدون. Rrezq-nwen atan deg yigenni, mačči atan ar lɛibad, lɛibad d ssebba. Ass-agi d keččini, azekka d yiwen nniḍen, ass-agi telliḍ, azekka temmteḍ. D Ṛebbi subḥanahu ur yettmettaten ara, d netta i d-yettaken. F annect-agi, ttwaliɣ ara nekkini yiwen tzemreḍ ad tɛayreḍ, axaṭer yesɛa dderya. Au contraire, lḥemdullah, yesɛa dderya. Xaṭer llan wid akk ur yesɛan ara dderya, Bɣan ad sɛun ula ma yella yiwen. Xeddmen des opérations, tant de millions, ttruḥun ula ar berra, ar tmura tiberraniyin, i wakken ad sɛun dderya, Rebbi ur ten-id-irziq ara. Donc, d Rebbi i d-itterẓaqen, amek i d-yenna di laya aṭas, Rebbi i yettarran yiwen ɛaqim, netta i ten-issexlaḍen, ama d arrac u d tullas. Ncallah Rebbi ur yettḥaram ara lmumnin s dderya, akka ad d-nini nekni. Ncallah, nḥaz Rebbi. Ad nruḥ ar useqsi n Malika, tenna-k txeddem lḥirfa-agi, la bijouterie, nettat di ddheb. Tenna-k nettaɣ-d sselɛa, akken d-tessefhem, ɣer ttejjar, ttaǧǧan-as-d, ur tettxelliṣ ara imir-nni kan, daɣen lɣaci i yettaɣen ɣur-s s les versements. Neṣṣeḥ tamsalt n ddheb, d tamsalt, yeɛni, yesɛan azal ameqqran, lqayet, ilaq tamuɣli lqayen, justement, elle est profonde, xaṭer zik yakk idrimen bnan ɣef ddheb, ɣef ddheb akked lfeḍḍa. Ddinar, ma d-tiniḍ ddinar zik, ddinar min ddheb, yesɛa 4 grammes 25 i yesɛa, ma d-tiniḍ un dinar zik, ddinar yiwen yesɛa 4,25 grammes d'or, d ddheb. Ma d-tiniḍ ddirham yesɛa 4,25 tani n lfeḍḍa. Zik, yeɛni lmuɛamala liqtiṣadiya tella s ddheb. D ddheb i yettbeddilen gar-asen, gar yimdanen, ad s-yefk ddheb, ad s-yerr lfeḍḍa, mais d idrimen. Ad d-yaɣ, yeɛni, ad s-yefk ddheb, ad s-yefk, xaṭer ddinar-nni, idrimen-nni ttwaxedmen s ddheb. Ɣef wannect-agi, ula tura akkagi, économiquement parlant, d ddheb i d lsas n l'économie. Kini tamurt-agi tesɛa tant d'or. Pourquoi ? Parce que le minéral qui est le plus, yeɛni, i yeɣlayen mliḥ, i yezmer ad txedmeḍ aṭas n temsal s-yes, i iǧehden, i yesɛan aṭas, yeɛni, même la composition-ines chimique, elle est meɛrufa, yeɛni, c'est pas, ddheb, c'est connu. Ɣef wannect-agi, ddheb-agi, ihḍer-d fell-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit. Yenna-yasen, yiwen ubrid, yenna-yasen: الذهب بالذهب والفضة بالفضة، مثلا بمثل، يدا بيد. Yenna-yas, win izenzen ddheb akked ddheb, ilaq ad yili le même poids. Ilaq 4 grammes s 4 grammes. Yenna-yasen ilaq ad yili s ufus ar ufus. Ur ilaq ara, yeɛni, ad yili di le temps. Yeɛni, kečč efk-as-agi, kečč ad yi-d-terreḍ azekka. Yenna-yasen-d, ma yella izenz ddheb ar lfeḍḍa, الذهب بالفضة, yenna-yasen, فإذا اختلفت فبيعوا كيف شئتم، ولكن مثلا بمثل، ولكن يدا بيد. Yenna-yas, tzemreḍ ad tbeddleḍ ddheb s lfeḍḍa, maɛlic, 4 grammes s 10 grammes, 10 iɣramen s 20, xaṭer mačči kif kif-iten. Lakin yenna-yasen, ilaq ad yili afus ar ufus. Atan acu sen-yenna. Dagi tefhem nettat belli ma yili يدا بيد, c'est-à-dire afus ar ufus. Ɣef ayɣer? Axaṭer ikeččem zzyada. Zzyada-agi yugad Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ass-agi yeswa ddheb tant, azekka yeswa tant. Irennu, irennu, yettbeddil, irennu. Atan neẓra nekkni, matalan, zzakat, s wacu tt-ttqeddiren lɛulama? S ddheb. Il y a 85 grammes, 85 ɣram min ddheb. D win umi qqaren nniṣab. L'année passée, matalan, il a fait, si je me souviens bien, 4900 à peu près, qrib 5000 dinars pour le gramme. Yewweḍ les environs, je crois, 50 millions nniṣab, 50 millions. Aseggas-agi mi d-iṣubb ar 4000, atan di 30 millions et quelques. Yeɛni ɛedda 30. Irennu yettṣubbu. Safi, il y a, umi neqqar un risque. Yiwen ad k-yefk kan, ad k-d-yini, ha, yerna, rnu-yi-d. Ata le problème qui peut se poser. Axaṭer ad k-yini, non, ibeddel, tura i d-ternuḍ la différence-nni. Teḍra tagi, même deg idrimen, asmi llan kra beddlen, cfiɣ-as le franc français, asmi deg le français fkan-as, mbeɛd yenna-as ad yi-d-ternuḍ. Mbeɛd il a été chuté neɣ amek akkenni, yuɣal ugur-nni meqqer i d-yewwi. Wigi surtout ttbeddilen s imelyunen, s imelyunen aṭas, yezmer ad d-yawi un problème. Lameɛna, acu ad d-neswuri awal? Ma yella ddheb-agi tuɣeḍ-t, mi winna ayen i yeqqimen deg idrimen yuɣal d akridi. Ad k-yini atan tettalaseḍ-iyi tant n yedrimen, 50 melyun, efk-iyi-d 50 melyun, sselɛa-yi wwiɣ-tt, mais ad yi-tettalaseḍ 50 melyun. Ma nerra-tt ar ukridi, winna ad yuɣal d lḥaǧa, ad tt-nǧewwez, zeɛma ad tǧewwzeḍ tamsalt-agi, ma yella terriḍ-tt ar ukridi, ça veut dire winna tuɣal d idrimen. Tuɣal d sselɛa, uɣeɣ-tt-id, mbeɛd tettalaseḍ-iyi d idrimen i tettalaseḍ, ad k-d-iniɣ, voilà, après 2, 3 mois, ad k-d-fkeɣ 40 millions. Ce n'est plus sselɛa, sselɛa wwiɣ-tt. Wagi yeǧǧuz, fiɣ axaṭer yuɣal d akridi. Sselɛa wwiɣ-tt, keččini tettalaseḍ 40 melyun, ad k-d-rnuɣ 40 melyun. Akka ur yettili ara lxilaf. Fiɣ axaṭer tettalaseḍ-iyi 40 melyunen. U sselɛa wwiɣ-tt. Yettili le problème nniḍen anda ur tettawiḍ ara sselɛa. Wagi c'est un problème nniḍen. Axaṭer azekka yezmer ad yessexdem netta sselɛa-nni, tagi d tamezwarut. Tisxelt, ur tt-id-ittak ara. Ɣef wacagi kra n lɛulama cterṭen ilaq sselɛa tentaqil. Tamsalt, yeɛni, ilaq-as muḥaḍarat a Racida tagi. Parce que tzemreḍ ad d-taweḍ akk les règles. Bac ad tefhem. Beṣṣeḥ tura nekkini atan ǧawbeɣ-tt-id. Aseqsi-ines, nǧaweb-itt-id. Belli sselɛa une fois tewwiḍ-tt, ttalasen-ak 40 melyun, efk-as 40 melyun, nniya-inek d akridi. Wagi yettala-tt-ak 40 melyun, yettala-tt-ak 20 melyun, 20 melyun, efk-as 20 melyun, ad am-akken sselɛa, yefka-yak-tt-id. Voilà. Ncallah ad nuɣal ar ɣur-s, ad nuɣal di tedwilin-nneɣ, ncallah. Nna Faḍma, ɣur ad nuɣal. Qbel Nna Faḍma, illa ṭṭbib i ɣ-d-isawlen, ini-ak ɣef lehlak-agi, lkanser, d aṭṭan, twalaḍ, aneggaru-agi i d-iwten aṭas i ihelken, abeɛda ar tilawin di tmurt-nneɣ, aṭas i yettkakrun ad ruḥent ɣer ṭṭebbat, ɣef wannect-agi i d-iger tiɣri-ines, ad k-iqqar ma twali kra, ama deg idmaren-is, ama akkagi di terwiḥt-is, ad truḥ ɣer ṭṭbib. Tamezwarut ad t-id-neckeṛ aṭas, ɛla xaṭer d win yettxemmimen ɣef yimdanen. Wagi, lɛibad yelhan d wigad yettxemmimen, yesɛa yiwet n lḥaǧa yebɣa ad tt-id-yini, yesɛa taɣawsa, yeẓra belli atan di ldomaine-ines, yefka-tt-id s tagi neɣ s tedwilin nniḍen irkelli, d wagi meqqren, yeɛni iḥemmel lxir i wiyaḍ, i wagi d lmumen. المؤمن هو الذي يحب لنفسه ما يحب لأخيه. Iḥemmel, iwala les cas, atan yenna-d aṭas les cas, c'est son domaine, yenna-d atan fkem-d tiɣri, nekk ad nefk tiɣri n ṣṣeḥ, belli ula di ddin-nneɣ, Ṛebbi yeqqar-d: ما أنزل الله من داء إلا أنزل معه الدواء. Yeqqar-d: tadawu, dawim iman-nwen, dawim iman-nwen. Aṭas n laḥadit i yellan deg temsal, yeɛni, lɛebd, yeɛni, ur yettsetḥi ara deg wannect-agi, yakk imusnawen d'ailleurs qqaren-d belli argaz ad iruḥ ad d-iwerri amekkan anda, yeɛni, ur yezmir, i yehlek, u bla leḥya, ulac d lɛib, ulac walu, ama d tameṭṭut, ama d argaz, i wakken ad d-afen, yeɛni, aṭṭan di lweqt-is, amek i d-yenna netta. U wagi nekni, c'est une question de culture, tagi, ttaqafa, ttaqafa-yagi nekni mazal ur tt-nesɛi ara, ama i tmura, yeɛni, agi yetqeddmen, le dépistage-agi, il est connu, yeɛni kul yiwen ad iruḥ ad iwali ma yella yesɛa lehlak, ma yesɛa ara, des contrôles i xeddmen chaque année, des analyses i xeddmen, yeɛni, yal kra, yal aseggas neɣ kra yegguren. Ncallah, yeɛni, amek i qqaren tura, atan kuni nenna-d, yeɛni, mulaḥaḍa-ines. Ncallah, wid i ɣ-d-yettḥessisen, ama surtout, yeɛni, s lxuṣuṣ tilawin, yeɛni, i wakken ad ruḥent, ad walint, ad xedment un contrôle. Ncallah, Rebbi ad d-yefk ccifa, yeɛni, i Rebbi imuḍan, ncallah. Ccfa, ncallah. Ad nruḥ ar seqsi Nna Faḍma, ahl lkutub i d-tenna. Akkagi d-tebda deg wawal. Zzwaǧ akked ahl lkitab. Nna Faḍma dayma tt-id-ncekker s zzyada cwiya, madam d yiwet, yeɛni, akken azal, yeɛni, i tedwilt-agi. Ncallah Rebbi ad ibarek di lweqt-is, di dderya-ines, di cci-ines, ncallah. Ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Ahl lkitab, Rebbi ihder-iten-id di Lqur'an, yefka-yasen azal. Yefka-yasen azal, mi d-yeqqar: يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Yessawal-asen, d Rebbi i sen-yessawalen, yefka-yasen azal, xaṭer sɛan tazmamt, yiwen yesɛa Tawrat, Tawrat umi neqqar nekni la Torah, mačči la Bible, la Bible parce qu'elle englobe les deux. Tawrat, i d-yenzel Rebbi ɣef Sidna Musa, wiyaḍ sɛan Linǧil, l'Évangile. Xas akken iḥerfen daxel-is, mi yella awal ɣef lanbiya, yella awal ɣef liman s laxert, yella mazal awal n Rebbi daxel-is. Ɣef wannect-agi, yessawal-asen: يا أهل الكتاب. Yefka-yasen azal. Azal nniḍen i sen-yefka, yenna-yasen: tzemrem ad tesɛum lɛalaqa akked inselmen di zzwaǧ. Ay, yiwen ma yella d ineslem, yezmer ad d-yawi sɣur-sen. Yezmer ad d-yawi sɣur-sen nnesba sɣur-sen. Rebbi i d-yennan belli أحل, yeɛni أحل, yerra d leḥlal. طعامهم، طعامهم وطعامكم. Ṭṭɛam dagi, yeɛni, imusnawen irkelli d aksum. Aksum axaṭer ilaq timezlit, ilaq ad tezluḍ ama d axerfi, ama d tezger, ama, yenna-d ṭṭɛam-agi nsen, aksum n ahl lkitab, wigad i yellan, yeɛni, ttabaɛen ddyanat-agi snat, yaǧuz ad teččem aksum-nsen. C'est ça en général. Ah, bien sûr, c'est ça, Rachida. Ama qaḍiyat, yeɛni, ur twazzel ara, neɣ tagi d tamsalt nniḍen, kul ad nhedder ayen imezlen, ayen iḥellun. Ayen imezlen i d-yusan sɣur-sen, iǧuz ad d-iniɣ bismillah ad teččeɣ, iǧuz, axaṭer wigad-agi umnen s laxert, umnen belli yella Rebbi sebḥanu, umnen s lanbiya, yenna-d iǧuz. Lamer wis sin i yerra iǧuz Rebbi, après aksum-agi, الزواج بالمحصنات والمحصنات، كذلك yenna-d lmuḥṣanat-nsen, ay tilawin isdigen-nsen, iǧuz, i wakken ad tesɛu, i wakken ad ildi, yeɛni tagi, lɛulama amek i fehmen? Fehmen ad ildi un facteur commun, meɛna-as lictirak, ilaq ad ɣ-cerken, ad ɣ-cerken kra n lumuṛ irkelli gar inselmen akked tiyaḍ nniḍen, bac ddin ad ileḥḥu, u ad yili des relations, ad ilint des relations, amek llant des relations i d-nenna économiquement, llant des relations di lmakla, llant des relations nniḍen kada, u llant bien sûr laxlaq atan obligé, wagi atan iban. Walakin wagi, ma tesɛuḍ nnesba, c'est beaucoup. Tesɛuḍ yiwen, imagine, kečč imagine, amer akka tesɛuḍ d-tawiḍ yiwen, matalan, masiḥiya neɣ yahudiya, azekka ad truḥeḍ ar ɣur-sen, tettu ara, azekka ad asen ar ɣur-k. Safi, la tolérance wagi, ça fait partie de la tolérance n l'islam. Fayɣer? Axaṭer ula ma yella ixalef-ik, netta yeqqar mmi-s n Rebbi, tettu ara. Umeɛna kečč ilaq ad tṣebreḍ i wannect-agi, axaṭer atan d aḍeggal-ik. Ur tezmireḍ ara ad tregmeḍ. Au contraire, akka ad thedreḍ, ad k-d-ihder, ad yili lḥiwar, i d wagi d-yenna Rebbi. Aya-agi d-ɣriɣ tawacut-agi, lḥiwar. قل يا أهل الكتاب تعالوا, arwaḥ ad nehder, nwali. C'est comme ça, c'est la tolérance. Nekkini akka i fehmeɣ, aṭas imusnawen i ifehmen. En tout cas, akkagi, c'est la tolérance des religions, surtout ddiyana tineslemt, i wakken ad tefteḥ ar ddyanat nniḍen. Iwakken daɣen ad teqqim u ad tewṣel dima, bien sûr, le message. Ad nruḥ ar useqsi-ines anda i k-tenna, tenna-k, nekkni ɣer-neɣ qqaren 4 n yum i d-tkeččem lmut, akka i d-teqqar Nna Faḍma. Wagi, yeɛni, walaɣ d awal, yeɛni, yellan di tmetti kan, di la société, c'est une tradition, ulac, si lmakla kan, neɣ ulac, wala belli lmut ma d-tas, ala Rebbi yeẓran ma d-tas. Yezmer kini yiwen ad yili yiwen iṣeḥḥa ass-agi, azekka ad tafeḍ iwwi-t Rebbi subḥanu, ulac tagi 30 yum, 40 yum, neɣ acḥal, bac ad iẓer yiwen i melmi i d-tusa lmut, neɣ ṛṛuḥ, neɣ ur neẓri ara, c'est des traditions akka i yettilin di la société, leḥḥu. Testeqsi-d ɣef tẓallit dima, meqbel lefjer, tenna-k ma tettwaḥseb qiyam lleyl. Aɣram, isem-is aɣram, yezmer ad yettwaḥseb d qiyam lleyl, xaṭer tella nniya, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yeɛni yezmer ara yiwen aɣram ad yuɣal d, yeɛni d qiyam lleyl. Qiyam lleyl d zzyada. Aɣram mačči d zzyada, ad terreḍ ṭṭlaba. Ṭṭlaba, yeɛni, i k-yettalas Rebbi subḥanu, mačči kif kif. Idan ṭṭlaba-ines tban, ama yeɛni qiyam lleyl d zzyada, ad tt-iẓẓal yiwen. Ɣef wagi, kul yiwen ad d-yawi nniya i tẓallit ay yeẓẓal. Ma d qiyam lleyl, nniya-ines tban, ma d aɣram, d aɣram ur yezmir ara ad d-tawi nniya i snat. Parce que wagi d lferḍ, d lferḍ, u lferḍ tzemreḍ ad txedmeḍ imi k-yehwa, xaṭer d aɣram, iɛedda lweqt-is, ama ṣṣbeḥ, ama deg yiḍ, ama. Tella daɣen Katiya, akken d-tenna, berra usawaḍ, tebɣa, tenna-k yehlek baba-s, tettmenni-as ccfa s lɛejlan, tenna-k, ncallah, imuḍan akk i ɣ-d-isellen. Tenna-k ddeɛwa lxir wass-agi n lǧemɛa, a ccix sɣur-k, ncallah, ad ḥlun akk imuḍan. Tagi d Katiya, ddeɛwa i baba-s, ncallah, ad iḥlu. Msebba d takeṛṛust, s tkeṛṛust-ines i yexdem l'accident, nani anda i nessawal, dɣa ad s-nini akk i wid yettnehharen ad ḥadren iman-nsen s waṭas. Ncallah tamezwarut, ilaq ad nwelleh daymen, ncallah, ama tawaɣit-agi, Rebbi ad tt-issebɛed ɣef lmumnin. Ncallah, Rebbi subḥanu ad d-yerr lferḥ ar twaculin. Ncallah Rebbi ad d-yawi ccifa, baba-s n Katiya-agi, wid yellan, yeɛni, d imuḍan di sbiṭarat, i wakken Rebbi subḥanu ad sen-d-yefk, yeɛni, ṣṣber, d'abord i twaculin-nsen, i wakken ṣebren. Ncallah Rebbi ad d-yefk tani ccifa, ccifa lɛejlan i twaculin irkelli, wigad ihelken, wigad anda Rebbi subḥanu yebtala-ten d libtilaat, yiwen d baba-s, yiwen d gma-s, yiwen d tameṭṭut-is, yiwen d mmi-s. Ncallah irkelli tani s lḥasana, amek i d-yusa di lḥadit n Nnbi ucbiḥ, yeqqar-asen Nnbi ucbiḥ, ula ma d asennan akintun, tesɛiḍ lajer fell-as. Wagi ma d asennan akintun, ini-as ḥetta ccawka. Iya ccawka, yeɛni d asennan akintun, tṣebreḍ fell-as, nniɣ-as Rebbi efk-at-id, yeɛni deg ubrid-iw, yeɛni Rebbi ncallah, kul ma yefka-d lḥaǧa, kul ma ak-d-yernu lḥasana, ak-d-yernu lajer, tella yiwet temɣart akkagi, anɛam, gezmeɣ awal-ik, s tameṭ, qqaren-as leɛcur n terwiḥt, qqaren-as leɛcur n terwiḥt. Timɣarin, leɛcur n terwiḥt. Swaswa, leɛcur n terwiḥt. tettṣeddeq si terwiḥt-is. Cfiɣ-as yiwet tmeṭṭut akkagi, tella akkagi tehlek, yeɛni afus-is ur tezmir ad tḥerrek akkagi, ama d-yaḍ ikref akkagi, merra, merra, tmeqqer di leɛmer, argaz-is, yeɛni, yettɛayar-itt. Dɣa nniɣ-ak, ad tesfeḍ akka, ad s-tini, wagi, lḥemdullah, yefka-t-id Rebbi, d tikci n Rebbi, wagi d lajer ameqqran i Rebbi. Akkagi la tettǧawab-it, walakin Mliḥa Racida, amek liman-ines yeqwa, yeṣber s-yes, teqbel, tenna-as, wagi d Rebbi i t-id-yefkan, lḥemdullah, tikci-agi n Rebbi sebḥanu, lajer i yebɣa ad yi-d-yefk uqbel ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s. Facagi, ncallah, yakk ayen i d-yefk Rebbi sebḥanu i lmumnin, wa yeḥtasib, ad iṣber fell-as, u ad itmenna Rebbi sebḥanu yawm lqiyama, ad yili d winna ad yilin ad t-iskecmen ar lǧennet, amek i d-nenna akkagi uqbel, yeɛni, aseqsi-agi, ncallah. Ncallah. Ad neṭṭef asiwel aneggaru n Samya waqila. Samya. Axir a weltma. Axir, mreḥba. Mreḥba yes-m. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Aql-ikem-id yid-s a Samya, naɛam. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. A ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ yiwet n temsalt. Anɛam. Nella nxeddem kunti di l'atelier di xemsa. Après a ccix, yiwet teqcict-nni neɣ d concours tuker yiwet. Après teqqar tewwi, teqqar ma tuminemt ruḥ ad twalimt ṣṣak-is, après a ccix, nruḥ nwala ṣṣak-is, nufa ṣṣeḥ tuker. Après mi tenna umɛellem-nni, ccɣel nebɣa ad nsemmi tuker akken ccɣel, ad s-neqqar kunwi, ay remarqué tin ur nessenti leqlil. Après nruḥ nenna-yas i umɛellem-nni comme quoi belli tewwi-d ɣer lemcawra-nnek. Après a ccix iḥwi-tt. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ayen nexdem yelha neɣ ukan nettat ma xir. Yerbeḥ a weltma. Mazal wayeḍ usteqsi. Kemmel. Après iḥwi-tt a ccix teqcict-nni. Après ɣur-i wayeḍ usteqsi daɣen ɣur-k. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix, tin yesɛan lḥiǧab mi d-tewweḍ tmeɣra, tekkes-it, akken ur tesɛedda ara tameɣra bla lḥiǧab, mačči d tameɣra. Yerbeḥ, yerbeḥ. Netta tameɣra-nni mi kečč xelḍen yergazen akked tilawin. Yerbeḥ. Nefhem-d asteqsi-nnem akken ilaq. Wis tlata a ccix, ma ulac aɣilif. Kemmel. Wis tlata a ccix, nekkini fiancée, après axḍib-agi-inu, zeɛma ad ruḥeɣ akka i jgan imawlan-iw, ad ruḥeɣ akka, ad ruḥeɣ ɣer la ville-agi, d-ini ɣer tcawareḍ ara, après yettnaɣ-iyi-d a ccix. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que normal ad tcawareḍ neɣ... Samya, tanemmirt. Tura ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nnem, axaṭer ma ulac ad ɣ-yeǧǧ lweqt. Tanemmirt. Ihi, aseqsi amezwaru n Samya atan iban, tenna-yak di xemsa yid-nteɣ di l'atelier. Tura, d ayen yeḍran. Xaṭer lukan mazal uqbel ad teḍru temsalt am tagi, tili ad tt-ṭṭfen, ad hedren yid-s, ad s-inin d ayen n diri i txedmeḍ, ayen akka i tewwiḍ ad t-terreḍ, bla ma, yeɛni, bla ma sewṣlent awal, i wakken ad tt-frun akka meqqar ṣṣulḥ, ad ṣalaḥen, u nettat ad testeɣfer Rebbi, ad tettub ɣer Rebbi sebḥanu. Tura ma yella xlaṣ, ḥawzen-tt. Balak axaṭer d tamara, balak ur nezmir ad nekcem di temsalin-agi, a Racida, axaṭer ma yaker yiwen, ilaq ad iruḥ ɣer juge de paix, ilaq ad iɛeddi ɣer tribunal, ur nezmir ad s-nini takreḍ ḥram, tagi iban. Rebbi yenna-d lɛuquba i yesɛa win yettakren, walakin illa win yukren, illa win yukren. Illa yiwen yewwi i wakken ad yečč, yelluẓ, illa yiwen nniḍen d lxedma ay yettgabar medden deg ubrid, wagi ilaq ad txellṣeḍ. Di ddin-nneɣ ilaq ad txellṣeḍ, axaṭer ay yettekkes laman deg uberdan, ay yettekkes am talwit i yimdanen, ay yettekkes, yeɛni, la sécurité i yeqqaren. Wagi non. Wagi ala, xaṭer mačči d laẓ i t-yewwin ar wannect-agi, ala. Donc, tagi ayen yeḍran, ncallah, testeɣfert Rebbi, nniya-s tella telha, ncallah Rebbi ad tt-id-yerzeq dinna amekkan xir, ncallah. Tesɛa aseqsi-ines nniḍen daɣen i d-tenna. Tenna-d ɣef tameṭṭut, aseqsi-ines ɣef tmeɣra. Tagi ad ittekksen lḥiǧab di tmeɣra. Tagi yella uqbel wagi, neɣ? Tagi tura, bac ad tezweǧ ass-nni, balak d llibas-nni ad tels, llebsa-nni akka, yella remplacement, zeɛma ad tels aqendur-nni, ttlusun abernus deg umkan, yeɛni, llibas-agi, ssutra-agi, maɛlic. Ccwar-agi i d-tenna daɣen-nni ɣef ccwar-agi, ma yella yiwen mazal ur tt-yewwi ara, mais il n'est pas obligé, yeɛni, ad tt-yesteqsi chaque fois, ay, ur tt-yewwi ara, d baba-s i d lwajeb fell-as, asmi ad tt-yawi s axxam, kullec ad yuɣal netta le tuteur, netta i yunfiq ɛlayha, wa ma uqbel, non. Kaf Rebbi ccix, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef iseqsiyen-agi, tanemmirt i kunwi, i kunemti i ɣ-d-isawlen di tedwilt n tcerɛit d ddin.